Halleluja, Tuhan baik, amin. Halleluja, God is goed, amen. Kita menikmati kebaikan Tuhan. We genieten van Gods goedheid. Karena Tuhan yang kita sembah, Want God die wij aanbidden, Allah yang memiliki segala-galanya. God die alles heeft. Mari jemaat Tuhan di rumah, Laten wij, gemeente van God thuis, kita satu hati, kita sembah Dia. in harten laten we Hem aanbidden. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Bapa, di dalam nama Yesus, Vader, in de naam van Heer Jezus, terima kasih untuk anugerah-Mu di hari Minggu ini. dank u wel voor uw genade op deze zondag. Kami boleh datang menyembah Engkau. Dat we mogen komen om u aan te bidden. Kami boleh datang membawa ucap syukur kami. We mogen komen onze lofprijs te komen brengen. Kami boleh datang bersorak-sorai di hadapan Raja kami. We mogen komen om te juichen voor ons koning. Karena Engkau pelihara hidup kami tiap hari. Omdat u voor ons zorgt elke dag. Engkau bangun benteng-benteng perlindungan di hidup kami. Omdat u de muren van bescherming in ons leven heeft gebouwd. Terima kasih Bapa di surga. Dank u wel, Vader in de hemel. Perlindungan-Mu di atas keluarga gembala kami. Uw bescherming boven de familie van onze voorgangers. Sukacita, Vreugde, kekuatan dari Roh Allah. die van u. Berkat Allah yang berlimpah-limpah De zegen in overvloed. di atas keluarga gembala kami. Boven de hele familie van onze. Terima kasih Roh Kudus. Dank u wel, Heilige Geest. Allah yang memberikan kekuatan di hidup kami. God die kracht geeft in ons leven. Mari yang percaya kita katakan sama-sama. Die geloof, laten we samen gaan zeggen. Amen. Hallelujah, Lord. Quisiera, Lord. Oh. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Amen. Want alles is door u. En alles is tot u. Openbaar aan ons uw heerlijkheid. Vul dit huis, Lord. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u. En alles is tot u. Openbaar aan ons uw heerlijkheid. Heilig, heilig, heilig is de Heer. Jezus is koning, breng hulde. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Amen. Want alles is door u. En alles is tot u. Openbaar aan ons uw heerlijkheid. Heilig. Is de Heer. Jezus is koning, breng hulde, geef hem eer. Heilig, heilig, heilig is de Heer. Jezus is koning, breng hulde, geef hem eer. Heilig, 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 heilig is de Heer.
uw koning. Breng hulde, geef hem in. Breng hulde, geef hem in. Breng hulde, geef hem in. Halleluja. Amen. Tuhan ajaib, amin. God is wonderbaar, amen. Wauw. Wauw. Kita sembah Dia dengan sepenuh hati kita, amin. Laten we met heel onze hart hem aanbidden. Yes. Amen. Mari kita sembah Dia, kita puji Dia. Laten wij aanbidden. Yeah. Allah kita berkuasa. Onze God is almachtig. Here we go. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you, Jesus. And our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God. Hey. Woo. Allah kita perkasa. Onze God is almachtig. Come on, sing. Into the darkness. And into the darkness you shine. Oh, out of the ashes we rise. There's no one like you. Not like you. Now God is greater. Now God is stronger. God, you are higher than any other. Now God is healer. Awesome in power. Our God. Our God. Yeah, yeah. And now God is greater. Yeah, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God. Yeah.
Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Nothing else. Yeah. You have to say it again. Yeah. Our God is amazing. Our God is amazing, oh Lord. Kau luar biasa Tuhan. Hoe ben almachtig, Heer. Segalanya mungkin di dalam-Mu Tuhan Yesus. Alles wat mogelijk is in u, Heer Jezus. Come on, semuanya dimanapun kau berada, di rumah-rumah, sepuluh tangan sama-sama yuk. Laten we samen handen gaan klappen. U ook thuis. Laten we samen doen. Here we go. True, yeah, I can do anything. I can do anything. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. True, yeah, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Yeah, nothing is impossible. Whoa, whoa. Woo. Yeah, yeah. Oh, no, I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. Here with me alone. I know that you can do anything. See, yeah, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you give me strength. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Yeah. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Oh, I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. I'm not gonna live by what I feel. Till down I know, deep down I know that you're here with me. You'll always be here with me. I know you can do anything. Come on, yeah, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you give me strength. Nothing is impossible. Yeah, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Sing, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, hey, hey, hey. I believe in you. I believe, hey, hey, hey. I believe, oh, hallelujah, say, do yeah, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. Yeah, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Are you ready to say I believe in that? I believe, I believe. I believe in you.
dahsyat. Kita sembah Dia terus, amin. Geweldig, laten we hem blijven aanbidden. Halleluja. Kira dan baya besek. Yes, Lord. Tuhan hadir di bait kudusnya saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, sujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Yes, Lord. Tuhan hadir di bait kudusnya saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, sujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, sujud menyembah, menikmati kehadirannya. Hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Hadirat-Mu, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Hadirat-Mu, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan. Hadirat-Mu, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak
Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Di dalam hadirat-Mu kami nikmati kebaikan-Mu, kebesaran-Mu Tuhan. Di dalam hadirat-Mu ada semangat baru. Di dalam hadirat-Mu ada kesembuhan yang baru. Di dalam hadirat-Mu ada kemenangan yang baru. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Engkau sungguh baik selamanya. Kebaikan-Mu, kebaikan-Mu selamanya. Kami nikmati kebaikan-Mu. We genieten van uw Terima goedheid. kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kau sungguh baik. U bent zeer goed. Engkau sungguh baik. U bent zeer goed. Oh, oh. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih. Oh, hadirat-Mu memenuhiku. Hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungguh menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Yang ku nampak, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Oh, oh, oh. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Haleluya, haleluya Lord, haleluya, haleluya Lord. Engkau Allah yang dahsyat Tuhan. U bent geweldig, Heer. Engkau Allah yang dahsyat. Alleen u, de geweldige Engkau Heer. Allah yang dahsyat. U bent zeer geweldig, Heer. Sampai Voor selama-lamanya. altijd. Janji-Mu ya dan amin. Uw belofte is ja en amen. Takkan pernah berubah. Zal zeker nooit veranderen. Janji setiamu. Uw goede tierenheid. Mari kita bersorak-sorai Laten we samen sama-sama. gaan juichen. Halleluja. Kira ada bayar, ada basek, kira ada bayar, ada bara. Mari kita bersama-sama. Laten we samen Kira ada dengan basek, Kira ada Haleluya. Haleluya. Kira ada Kira selo. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Heer. Haleluya, haleluya, haleluya. Terus saudaraku. Laten we hem blijven aanbidden. We come upon your name.
We call upon your name. We call upon your name. Our Father. Our Father. Kami percaya Tuhan. Wij geloven het, Kami Heer. percaya. Wij geloven het. Hadirat-Mu atas kami. Uw genade is boven ons. Kami percaya. We geloven Engkau het. memperdulikan kami. U geeft om ons. Engkaulah gembala kami yang baik. U bent onze goede herder. Beri tepuk tangan bagi Rajamu. Laten we geweldige applaus Bagi geven. gembala U bent onze herder. yang luar biasa. Geweldig is. Tuhan terima kasih. Heer, dank u Bahkan wel. kau beri jaminan Dat u de garantie heeft bahwa engkau gegeven. mau memberikan perlindungan yang penuh. Dat u een volledige bescherming wil geven. Perlindungan dengan pandanganmu. Een Ja. bescherming op uw wijze. Bukan seperti pandangan kami Niet manusia. op onze eigen wijze als een mens. Teguhkan kami hari ini. Bevestig ieder van ons van Dalam nama Yesus. in de naam van Heer Sehingga Jezus. hari-hari kami, Zodat al onze dagen, kami mau sebut hari-hari penuh sukacita. willen we noemen de dagen vol van Hari-hari blijdschap. penuh harapan. Dagen vol hoop. Terima kasih Dank u Bapak. wel, Vader. Terima kasih untuk pemuji Dank u wel voor de loveprijs en dan aanbiedingsteam. semua yang sudah menyiapkan ibadah En ini. ieder die deze Ja. eredienst heeft Dan voorbereid. kau urapi kami terus U zalf ons allen, dimanapun kami waar berada. we ook zijn. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Haleluya. Halleluja. Luar biasa Tuhan kita. Buitengewoon onze God. Yes. Kita akan lihat tema kita kembali. We gaan opnieuw naar onze thema kijken. Iya. Amin. Amen. Iya. Perlindungan yang utuh, yang komplit. Yes. Volledige bescherming of een complete Wah. bescherming. Amin. Amen. Nah, itu sebabnya En daarom, saya ingin kita mengerti. ik gitu. wil dat wij echt begrijpen. Iya, karena ada orang pasti tanya, Want mensen zullen gaan afvragen. kenapa dia percaya Tuhan tapi dia sakit juga? Gitu. Waarom? Hij gelooft al in God, maar hij wordt ook nog ziek. Saya sudah berdoa, Ik heb al gebeden. naik mobil diserempet juga. Ik ging auto rijden en ik word aangereden. Padahal, Terwijl- ya kalau kita baca Alkitab, Als we de Bijbel gaan lezen, Tuhan memberi perlindungan bagi kita, dat God zijn bescherming geeft aan ons, ya, baik waktu kita meminta wanneer wij het vragen, maupun enggak. ook als wij niet Ya, gaan vragen. bahwa dia ya, memberi Dat perlindungan. Hij geeft altijd bescherming. Bahkan istilah saya, Dus mijn eigen Ja. gezegde, kita sadar enggak sadar Tuhan kasih perlindungan. of Ya. wij van bewust zijn of niet, God geeft altijd bescherming. Nah, itu sebabnya En daarom, kita mau lihat beberapa hal penting we willen graag een paar belangrijke dingen zien hier. dari Mazmur 91. Vanuit Psalm 91. Yes. Yang pertama, Ten eerste, Tuhan melindungi kita dat God ons beschermt dari rencana atau perbuatan jahat. van een slechte plannen of slechte daden. Nah, Mazmur 90 daden. ya, Mazmur 91. Dus ya, Psalm 91, ya, kami juga setiap prayer room kami usahakan untuk proklamasikan hal ini. bij ons ook elke dag bij de prayer room proberen we om te proclameren uit Ja. deze psalm. Nah, ayat 3 sampai 5, Vers 3 tot en met 5. lihat ayat ini baik-baik. Laten we kijken Ya. naar deze vers heel goed. Oke. Nah, ayat yang ganjil bahasa Indonesia, yang genap bahasa Belanda gitu ya. Dus dan even Indonesisch, even Nederlands. Indonesia, ayat Indonesisch 3. vers 3. Sungguh dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat penangkap burung, dari penyakit sampar yang busuk. Vers 4. Met zijn vlerken beschermt hij u en onder zijn vleugelen vindt gij een toevlucht. Zijn trouw is schild en panzer. Iya, ayat 5. Iya. Engkau tak usah takut terhadap kedahsyatan malam dan terhadap panah yang terbang di waktu siang. Gitu ya, ayat yang kelima ini. Dat is vers Ja. 5. Nah, waktu saya baca ayat ini, Dus toen ik deze versen las, ya saya sering katakan juga ini. ja, heel vaak zeg ik dit ook. Sebaik-baiknya kita terhadap sesama kita, Hoe goed wij ook voor elkaar zijn. ya, kita tidak dapat menyenangkan semua orang. We kunnen niet Ja. iedereen tevreden stellen. Amin. Amin. Ya. Itu sebabnya Daarom, sebagai hamba Tuhan, als ya, een dienstknecht van saya God, menanti gitu. verwacht. Apa yang Tuhan mau bicara pada jemaat.
wat gitu. God wil spreken tot de Ja. gemeente. Karena saya nggak bisa menyenangkan semua orang. Want Ja. ik kan niet iedereen tevreden Yang, stellen. yang saya bisa lakukan, Wat ik kan doen, saya menyampaikan apa yang Tuhan mau. dat Ah. ik geef door wat God wil. Dan kalau Tuhan mau, En als God het wil, pasti ada sesuatu yang indah di dalamnya. dan zal zeker iets moois Yes. erin. Beri tepuk tangan dulu Laten we pada geweldig applaus geven aan Yes. hem. Yes. Iya. Saudara, kadang-kadang kita bisa menilai orang Broeders en zusters, soms Ja. kunnen we anderen beoordelen berdasarkan gerak-geriknya. Ya. op basis van hun bewegingen. Oh, ini kelihatan orang nggak bagus nih. Ya. Nou, volgens mij, dit is geen goede persoon. Ya, kelihatannya matanya goyang-goyang ini jangan-jangan maling. Ya. Ja, volgens mij, je ogen die kijken naar links en rechts, misschien is die een dief of zo. Tapi saudaraku, Maar broeders ya, en zusters, kita susah menebak orang. ja, wij kunnen niet Ja. raden in ieder mens. Ada orang yang kelihatannya datangnya baik-baik. Want er zijn mensen, het lijkt dus een hele goede persoon zijn. Kita nggak tahu di balik itu dia punya sesuatu rencana yang jahat. En wij wisten niet dat achter dat hele gedrag heeft die hele slechte plannen. Nah, itu sebabnya saya mau bilang, En daarom wil ik het zeggen, betapa perlunya Tuhan dalam hidup kita. hoe belangrijk is het dat wij God nodig hebben Ja. in ons leven. Karena dia akan lindungi kita Want hij zal ons Iya, beschermen dari rencana atau perbuatan jahat. van Ja. alle slechte of kwade plan en daden. Iya, kita nggak tahu maksud seseorang terhadap kita, Want ik weet niet wat de intentie van iemand anders is voor ons. tapi Tuhan tahu. Maar God is op de hoogte. Amin. Amen. Ya, bahkan dengan cara yang ajaib, ya. En zelfs op een Ja. hele wonderbare manier. Dia lindungi kita. Hij beschermt ons. Waktu itu saya masih di Indonesia. Toen in die tijd, ik was nog in Indonesië. Kalau nggak salah itu tahun 84. Volgens Ja. mij was het in het jaar 1984. Ya, kami ada kantor pelayanan di kota Surabaya. Wij hebben een kantoor van onze bediening in Surabaya. Ya, saya seringkali datangnya lebih pagi ke kantor pelayanan. En heel regelmatig kom ik eerder naar onze kantoor. Yes, haleluya. Karena saya mau sarapan dulu baru nyampe di kantor. Jadi datang lebih awal. Dus want ik wil namelijk eerst gaan ontbijten en dan ga ik beginnen. Daarom kom ik ook veel eerder. Yes, saudaraku. En broeders en zusters, Saya datang kantor, Ik saya kom op kantoor. ya saya lihat meja saya ik kijk naar mijn bersihkan. tafel, ik Ja. maak het even alles schoon. Saya lihat ada pembantu yang sudah pembantu yang tinggal di kantor itu. En ik Ja. zag dat er ook een bediener die in de kantoor woont, zeg het Ya maar. tanya, Mas Victor minum apa? Ya. En die vroeg, Mas Victor, wat wilt u eten? Ya, dulu saya selama di Indonesia nggak biasa minum kopi. In Indonesië, ik was eigenlijk nooit gewend om koffie te drinken. Tapi setelah 28 tahun di Belanda, Maar na 28 jaar lang in Nederland, kalau nggak ngopi rasanya aneh juga. als je geen koffie drinkt, dan voelt het een beetje raar. Dan saya bilang hari itu, saya minta teh aja. Dus op die dag zei ik, ja, mag ik een kopje thee? Pembantu lagi menyiapkan teh. Dus de huismeid zegt het maar, is alles aan het voorbereiden. Ya, tiba-tiba saya dengar ada bel di pintu. Ya. En ik hoorde, er ging een bel voor de deur. Saya keluar, Ik ging naar saya buiten. lihat. Ya. En ik kijk, Ada seorang pria di sana, was een man daar, mukanya sedih. heel verdrietig gezicht. Terus dia bilang, bisa bantu saya? Oh, kan je mij helpen? Saya bilang, Anda siapa? Oh, wie Ya. bent u? Vroeg Oh, ik. saya pelayan Tuhan. Ja, ik ben een dienaar van God. Wah, zeg ik. saya enggak pikir panjang. Saya buka pintu, saya bilang Ja, ik itu. denk niet lang na, dus ik zei, ik deed gewoon de deur Ayo, masuk, open. masuk, masuk, Ja, saya kom maar bilang. binnen, kom maar binnen. zei Ayo, ik. ayo masuk ya. Kom maar binnen. Saya ajak ke ruangan ruang makan kami. Dus ik nodigde hem naar onze eetzaal. Saya dudukkan di situ. Ik liet hem daar zitten. Ada apa? Wat is Ya. er? Terus dia Vroeg ik. cerita. En hij ging allemaal vertellen. Saya tadi malam dirampok habis-habisan. Ja, gisteravond was ik helemaal beroofd. Saya bilang kasihan juga nih. Ik Ya, dacht bij mezelf, dompet saya semua. mijn portemonnee, alles. Waduh, lonceng saya, jam tangan saya. Ja, mijn horloge, alles. Oh ya. Oh ja? Terus saya pikir ada apa ini ya? En ik dacht eens, oh wat is er Ya, toch dit? saya berdoa pada Tuhan. En ik bad tot God. Saya tanya, kamu melayani Tuhan maksudnya bagaimana? Ya. Hoe bedoel je dat je een dienaar van God bent? Wah, vroeg dia ik. bilang, saya ini penginjil. Ja, ik ben een evangelist, zeg. Oh ya? Oh ja? Bagus sekali dia bilang. Het is heel goed. Ya, zeg. terus kamu di gembala di gereja mana? Ja, in Ja. welke gemeente ziet u Siapa dat? yang menaungi pelayananmu? Onder welke vleugel ziet u, zeg. Oh, enggak ada. Oh, niemand. Iya, saya berjalan bersama Tuhan. Ik wandel samen met God. Oh, saya bilang bagus sekali. Oh, dat is Iya. heel goed, zei Iya ik. toh, pasti Ja, Tuhan toh? bela kamu, saya Oh, bilang. God zal zeker Iya. jou verdedigen Iya, dan. tapi tadi malam saya dirampok. Ja, maar gisteravond was ik helemaal beroofd. Oh, ayo kita berdoa, saya bilang. Oké, kom, laten we Ja. gaan bidden. Oh, belum. Oh, Berdoanya belum. setelah makan sih. Saya We gingen bidden na het eten. saya bilang sama dia, Ik zei tegen hem, ya,
Saya tahu Tuhan mengasihi kamu juga. Ik weet dat Ja. God ook van jou houdt. Nah tiba-tiba En Roh Kudus plotseling, bicara di hati de saya. Heilige Geest die sprak in mijn hart. Jangan percaya. Geloof hem niet. Saya bilang, jangan percaya sama orang ini. Ik moet niet in hem geloven. Maksudnya apa Wat ya? bedoelt u hiermee? Gitu Saku ya. Tiba-tiba Plotseling, Roh Kudus bicara lagi di hati De saya. Heilige Geest sprak nog een keer. Dia in mijn hart. dia bohongi kamu. Iya. Hij ligt tegen jou. Oh, saya bilang, oh nakal juga nih orang. Oh, nou, de persoon is deze man. Ini zei. namanya air mata buaya. Ja, dit is eigenlijk een hele neppe tranen. Nangis-nangis tapi mau makan ceplok gitu. Die zat te huilen, maar eigenlijk wil hij jou opeten. Dia bilang saya perlu uang. Die zei, ja, ik heb geld nodig. Saya bilang, "Tuh, apa ini ya Tuhan? Dus Ja. Heer, wat is dit toch? Ya saya bilang, udah ini ada minuman, saya bilang. Oh, ik Ya. zei, we hebben hier wat te drinken. Ini zei ada hij. kue, yuk kita berdoa. Saya We bilang, hebben wat koekjes. En oké, laten we nu gaan makan bidden. dulu, saya bilang. Maar we gaan eerst even eten. Kita sembahyang. Dus we gingen bidden. Tiba-tiba Roh Kudus bicara. En plotseling de Heilige Geest sprak. Saya berdoa. We waren aan het bidden. Tuhan bilang, God zei, tadi malam Roh Kudus bicara. de Heilige Geest sprak dit Dia, gisteravond. dia pergi ke tempat pelacuran. Hij ging naar een hoererij, naar een prostituee. Ini penginjil mau nginjil pelacur mungkin. Gitu. Ik dacht, oh, dit is een evangelist, die wil zeker een prostituee evangeliseren. Tapi Roh Kudus bicara. Maar de Heilige Geest die spreekt. Dia berzina di sana. Ja, hij heeft daar onrein gedaan. Aku membiarkan dia. Ik Iya. laat hem. Oh Tuhan ampuni, saya bilang. En ik saya zei, nangis. Heer, vergeef hem. Saya Zei. nangis. Padahal ini mau sarapan, doa sarapan nih masalahnya. Eigenlijk willen we gaan bidden om te ontbijten. Saya nangis, saya bilang En ik begon Tuhan, te huilen. Ik zei, Heer, ampuni semuanya Tuhan. vergeef alles. Tuhan, sucikan. Heer, heilig het. Berikan kesadaran. Ya. Ja. Laat hem tot Dan buat bewust sesuatu komen. sesuatu yang baru hari ini. En doe iets nieuws vandaag. Sucikan makanan minuman ini. Heilig deze eten en drinken. Amin. Amen. Terus saya bilang, En toen zei ik, ya, Bapak tipu saya. meneer, u ligt tegen mij. Dia bilang, saya nggak tipu. Nee, ik lieg helemaal niet. Kamu jangan bohong. Ik zei, u mag echt niet liegen, zei ik. Tadi Roh Kudus bicara. De Heilige Geest die sprak net, Tadi malam, gisteravond. kamu pergi ke tempat pelacuran. Je was naar een prostituee gegaan. Kamu berzina di sana. En je hebt daar onrein daad Dan gedaan. kamu tertidur di sana. Je viel daar in slaap. Dan semua barangmu hilang. En daarom is al je spullen allemaal weggeroofd. Kau nggak bisa dustai Roh Kudus. Je kan niet liegen tegen de Heilige Geest. Kalau tidak, kau akan binasa. Als je dat doet, dan ga je verloren. Hamba, yang katanya hamba Tuhan ini nggak tahu jadi hamba siapa dia ini. Hij zegt dat hij een dienstknecht van God is. Maar van wie is die eigenlijk? Dia bilang, ya saya berdosa, ampuni En saya. toen zei hij, ja inderdaad, ik heb gezonde, vergeef mij. Saya bilang, En ik zei, yang pertama, ten eerste, ya, rendahkan hatimu di hadapan Tuhan. vernedert Ja. je hart voor Gods aangezicht. Akui dosamu. Beleid je Ya. zonde. Yang kedua, Nummer ini 2, penting buat saya, Dit is harus belangrijk. katakan pada saudara. dit Ja. moet ik echt zeggen. Kau jangan melayani sendiri. Ga niet alleen dienen. Kau harus tinggal dalam sebuah komunitas yang benar. Je moet in de goede, juiste communiteit Kau zitten. harus ada di gereja lokal. Je Ya. moet zich bevinden in lokale Ya, gemeenten. kalau tidak kau tidak bisa dibimbing dengan benar. Anders Ya. kan je niet op de juiste manier Iya, begeleid worden. kita dipanggil Wij zijn allemaal geroepen dan disebut en wordt genoemd sebagai keluarga Allah, als familie van God, gereja Tuhan, de kerk van God. dan yang terakhir nih bagus, En de laatste is heel goed, mooi. tubuh Kristus. Het lichaam van Nih, Christus. ini tubuh Dit- itu. Dit Iya. is het lichaam. Kita nggak boleh jalan sendiri. Wij moeten niet Ja. alleen gaan Kalau kau lopen. jalan sendiri, Als je alleen gaat kau wandelen, akan hancur. dan zal je vernietigd Lihat worden. batu-batu yang ada itu. Kijk naar al deze stenen. Karena mereka lengket satu sama lain. Omdat ze aan Iya. elkaar vastzitten. Susah untuk ngeluarin yang satu itu. Daarom is het moeilijk om die ene steen eruit te halen. Amin. Amin. FMC. FMC. Mari kita bersatu. Laten we samen in eenheid Tinggal dalam verblijven. kesatuan. Ya. Laten we verblijven Ja. in de eenheid. Sehingga iblis tidak bisa menghancurkan kita. Zodat de duivel Ja. ons niet kan vernietigen. Haleluya. Halleluja. Saya bilang kau tidak bisa dustai Roh Kudus. Ik zei, Ya. je kan de Heilige Geest Lihat. tegen de Heilige Geest niet liegen. Ini loh Tuhan itu. Ya. Dit is God. Melindungi luar biasa. Hij beschermt Ya. ons op Dari geweldige manier. rencana dan perbuatan jahat. Van een kwade plan en kwade daad. Haleluya. Halleluja. Yang kedua, saudaraku, Nummer 2, broeder menurut Esther. ayat 6 dan 7 Volgens vers 6 en 7 dari Mazmur 91, vanaf Psalm Ja. 91. Tuhan melindungi kita dari penyakit.
God beschermt ons tegen ziekte. Mari kita lihat ayat 6 dan 7. Laten we samen kijken vers 6 en 7. Terhadap penyakit sampar yang berjalan dalam gelap. Voor de pest die in het duister rondwaart. Terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Voor het verderf dat op de middag vernielt. Ya, ayat 7. Vers 7. Yes. Dikatakan, walau 1000 orang rebah di sisimu, Al vallen er 1000 aan uw zijde 10.000 jatuh di sebelah kananmu, en rebah di situ. 10.000 aan uw rechterhand. Tapi itu tidak akan menimpa kamu. Tot u Wah. zal het niet genaken. Wauw. Amin. Amen. Kalau kita baca ayat ini, Als wij gaan lezen in deze vers. kesehatan adalah anugerah dari Tuhan. Gezondheid is een geschenk van God. Ya, tetapi menjaga tubuh tetap sehat Maar onszelf gezond houden adalah keputusan dan usaha kita. is Gitu. onze beslissing en inspanning. Amin. Amen. Jadi jangan salahkan Tuhan kalau saudara sakit. Dus laten we God niet de schuld geven Ja. als we ziek worden. Karena saudara tidak mau dengar nasihat. Omdat Ya. je niet luistert naar de Ya. advies. Nggak ngikuti gaya hidup yang benar. Dat je niet Gitu. volgt de juiste levensstijl. Orang nasihat dari pemerintah itu sederhana kok. Gitu. De advies van de overheid is heel eenvoudig, toch? Jarak 1,5 meter. gitu. Anderhalve afstand van elkaar. Cuci tangan. Was gitu. je handen. Gampang loh saudaraku. Makkelijk, Gitu. toch? Haleluya. Halleluja. Terus apa? En Gitu. verder, wat nog meer? Ya kalau keadaannya kondisinya nggak baik, En gitu, als de conditie niet goed pakai is, maskermu. Gitu. gebruik je mondmasker. Gini aja kok susah tuh ya. Alleen maar dit, Ja. waarom doe je zo moeilijk? Dan saudara yang bicara seperti ini, Broeders en zusters, degene atau die dit yang zegt, memberi nasihat, ya, die advies geeft, itu bukan orang goblok. Gitu. is niet domme mensen of Itu zo. bukan orang yang kerjanya cuma bersihin tanah di luar terus ngomong soal kesehatan. Ya. Het is niet mensen die buiten gaat werken, aan de aarde, aan het werk en dan praat die over de Ini yang gezondheid. ngomong dokter loh. Degenen die gesproken zijn allemaal artsen. Iya, jangan takut. Dus ya toh. wees niet Oh, bang. itu nasihat yang baik. Het is Ya. een goede advies. Ada yang bilang sama saya, Iemand zei tegen iya, mij, saya nggak perlu cuci-cuci tangan, Pak. ja, ik hoef helemaal niet mijn handen te wassen, meneer. Saya sudah ada darah Yesus. Ik heb al de bloed van Heer Jezus. Wah, tanganmu kotor banget, jangan ke rumah saya bilang itu. Ik zei, je handen zijn zo vies, je mag niet bij mij thuiskomen. Iya toh? Ja Kau toch? pakai tanganmu ini untuk apa aja? Wat Gitu. gebruik je allemaal je handen voor? Jangan pikir yang lain-lain ya. Je moet niet aan andere dingen denken. Kalau kau nggak cuci tangan, Als je je handen niet was, please, Alsjeblieft, aku. alsjeblieft, alsjeblieft, Waduh, sukses. saudara mengundang bakteri ke rumah saya. doe nodig Ya. bacteriën uit naar bij mij Iya. thuis. Kau harus cuci tangan. Dus je moet je handen gaan Saya wassen. punya iman Ik heb geloof di dalam Yesus. in Heer Jezus. Dan dia beri hikmat. En hij geeft mij de Kalau wijsheid kita ambil yang gegeven. kotor-kotor, Als je ya, iets vuil heeft aangeraakt, cuci tangan. dan ga je je handen daarna wassen. Itu bukan kurang iman. Dat is niet een teken dat je geen geloof Pakai hebt. sanitizer. Dat Ya. je de sanitizer gaat Itu bukan gebruiken. kurang iman. Dat betekent Ja. niet dat je te weinig geloof Itu hebt. hikmat dari Tuhan. Maar dat is de wijsheid van God. Haleluya. Halleluja, amen. Jangan takut, Jogo. We- Wees niet bang, broers en zusters. Glory Jesus. Saya Glory percaya kuasa Jezus. Tuhan. We geloven in Gods kracht. Hampir jadi dari bulan Juni Vanaf Ja. afgelopen tahun lalu dari bulan Maret tahun lalu Vanaf ya, afgelopen maart vorig jaar. sampai sekarang bulan En ini met vandaag, deze maand dus. saudara luar biasa. Ja. Broers en zusters, is echt geweldig. Kita semua di gereja ini dilindungi Tuhan. Wij Ja. hier allemaal in deze kerk, we zijn allemaal Ja. beschermd door de Heere God. Baik yang melakukan ibadah di sini, ya. Baik, ya. Degene die hier Ja. de erediensten Di volgen, ruangan ini, ya. in deze ruimte. Kami sehat semuanya. Wij zijn allemaal gezond Itu gebleven. anugerah Tuhan. Dat is genade van Ja. God. Ya. Karena kami percaya Tuhan. Omdat wij geloven in God. Yang kedua, En nummer kami mau 2, terima advies. wij willen die Tuh. adviezen ontvangen. Haleluya. Halleluja. Kita ikuti saja. We volgen het gewoon. Amin. Amen. Gitu. Dan kami sehat tuh. En Ya. daarom zijn we allemaal gezond. Ya, haleluya. Amin. Amen. Ya, glory God. Glorie van Ya, God. terus saya ditanya, ya. En toen hebben ze aan mij gevraagd. Bapak vaksin juga? Ja, meneer, wordt u ook gevaccineerd? Orang ini nasihat dokter kok saudara bingung. Gitu. Ik zei, dit is toch een advies van een arts? Waarom raak je dan in de war? Nih ya, beberapa orang pikir, oh vaksin ini antikris. Gitu. Een paar mensen denken dat de vaccinatie is de antichrist is. Saudara pikir yang menyelidiki tentang vaksin itu orang antikris semua? Denkt u degene die alles onderzoeken naar deze vaccin allemaal mensen van antichrist? Saya kenal dokter-dokter spesialis. Ya. Ik ken Ja. al die specialisten,
artsen, antivirus. Ya toh? een antivirus. Cinta Tuhan Yesus. Ze houden heel veel van Heer Dia Jezus. bilang omong kosong ada chip di dalamnya. En Iya. zei tegen mij, dat is helemaal onzin dat er een chip erin zit. Oh ja, saya Oh bilang. ja, Dan zei dia bilang, En hij zei, sekarang ada lagi yang ditekan. Ya. ja, er is nog andere dingen wordt gezegd nu. Hati-hati. Was ya toh? voorzichtig. Apa NRA, apa NRA. mRNA. Ya itu dia. De Ya. mRNA. Nanti bisa masuk ke DNA-mu, ngerusak DNA-mu. Yang ngomong siapa? Die komt Ja. in je DNA en Ja. dan verandert je DNA. Wie heeft dat allemaal Kalau cuma bewezen? satu dokter ngomong, jangan langsung percaya. Als alleen maar Ya. een arts die dat gezegd heeft, dan moet je gelijk die Di geloven. dunia ini ada puluhan, ribuan dokter. Ya, Op deze aarde zijn duizenden artsen. mereka selidiki sama-sama. En met z'n allen hebben ze allemaal onderzocht. Saya kenal dokter-dokter itu. En ik ken al die artsen. Dia bilang, Pak Victor jangan takut. En hij zei tegen mij, Pastor Itu Victor, berita-berita wees bang. jahat katanya. Dat is allemaal Ja. kwade berichten. Ini juga yang mengganggu Indonesia. Dit is Iya. ook datgene die Indonesië heeft Sehingga verstopt. banyak orang nggak mau divaksin, makanya sakit luar En daarom biasa. zoveel mensen die zich niet willen laten vaccineren en daardoor zijn ze allemaal ernstig ziek. Saya bilang Tuhan, En ik zei, Heer, berikan hikmat pada kami hamba-hambamu. geef Ya. ons de wijsheid Ya. aan ons, uw Bagi dienstknechten. gerejamu. Gebruik uw Gitu. gemeente. Saya itu terlalu percaya. Ik ya, geloof het echt. bahwa Tuhan itu yang mengizinkan semua terjadi di dunia. Dat God is degene Ja. die toelaat dat alles kan gebeuren hier op Tanpa aarde. seizin Tuhan, Zonder zijn toestemming, tidak ada yang bisa menyentuh anak-anak Tuhan. Ya. niks de lichaam van de kinderen van God kan aanraken. Iya toh? Ja toch? Sadrak Mesak sama Abednego masuk api, enggak apa-apa kok. Sadrak, Mesak, Abednego, die waren in de vuur open gegaan. Niks gebeurd. Saudara jangan coba-coba. U moet het niet Iya. gaan uitproberen. Kasih rambut ke api, amblas tau. U doet uw haar bij de vuur, ja, dan gaat hij gelijk verbranden. Tapi Sadrak Mesak Abednego, Maar Sadrak, iya, Mesak, karena Abednego, harus menghadapi problem itu. ze moesten de situatie tegenaan. Perhatikan, Let goed op. Tuhan ada di sana. God is daar. Sadrak Mesak Abednego Sadrak, Mesak, Abednego. bersama Allah yang Maha Kuasa. Samen met de Almachtige God. Ya seperti dewa kata raja itu. Door de koning wordt gezegd net als de gezicht van een God. Ya itulah Immanuel. En dat is hij, de Itulah Immanuel. Tuhan kita. En dat is onze God. Tuhan Yesus De Kristus. Heer Ya. Jezus Christus. Halleluja. Halleluja. Ya, Sadrak Mesak Abednego Sadrak, Mesak, Abednego. tidak terbakar. Die waren niks verbrand. Haleluya. Halleluja. Amin. Gitu. Sebelum divaksin, Pastor Lukas berkata, Voordat hij gevaccineerd was, Pastor Lucas had dit gezegd. saya seperti Daud. Ik was net als David. Waktu mengalahkan Goliat, Toen ik tegen Goliath... ya, hanya Vechten. pakai ketepil. ik gebruikte alleen maar mijn Ketepil, ya. katapil. Iya, Dank u, ketepil, katapil. ya. Ja. Haleluya. Amin. Bukan karena ketepil. Ya. Katapult. Dus niet door die katapult. Katapult, ya. Dank Bukan u. karena katapult. Niet door de katapult. Tapi karena kuasa Tuhan. Maar door de kracht van Ya. God. Goliat dikalahkan. Daarom is Goliath verslagen. Setelah itu, En daarna, Daud jadi pinter. David wordt helemaal slim. Tahu artinya pedang. Hij wist Ya. hoe hij met de wapen moet gebruiken. Setelah itu, En daarna, dia perang. hij heeft oorlog gedaan. Gak pernah pakai ketepil. Hij gebruikt de katapult niet meer. Amin. Ya toh? Amen. Dia pakai pedang. Hij gebruikt zijn wapen. Tapi apa kata Daud? Maar wat zei David? Aku perang ini. Ya. Ik vuur deze Bukan oorlog. karena pedang. Niet Ya. door deze wapen. Aku menang. Ik Ya. win Karena Allah besertaku. omdat God met Allah mij is. besertaku. God is met mij. Ya. Sebelum ada vaksin. Voordat Ya. er een vaccinatie Ya vaccin is, sudah, makan yang cukup, tidur yang cukup. je gitu. moet goed genoeg eten, genoeg ya, slapen. Itu ketepil. Dat is de katapult. Tapi setelah pedang ini bisa dipakai, Maar als de wapen al er is en je kan het gebruiken, vaksin ini ada. vaccin is er al Kita gevonden, pakai. dan gaan we die gebruiken. Tapi ini bukan berarti kita bergantung pada vaksin. Dit betekent Gitu. niet dat wij afhankelijk zijn van die vaccin. Kita bergantung sama Tuhan. Wij zijn Gitu. afhankelijk van God. Tuhan yang memberi hikmat kepada para dokter. En God die geeft de Gitu. wijsheid aan al de artsen. Ya, amin. Hallo? Tadi ini yang saya mau katakan pada jemaat di FMC. Dit is wat ik wil zeggen tegen de gemeente in FMC. Tuhan akan lindungi kita. God zal ons Iya. beschermen. Dari semua penyakit
Ja. en alle ziekte. Sehingga kita bisa bersyukur. Tegen alle ziekte, zodat wij de Heer kunnen Ja. danken. Amin. Amen. Ya, dan jangan kecewa, saudaraku. En Ja. wees niet van kleinhartig. Kalau saudara sakit. Als je ziek wordt. Kalau saudara seimanmu sakit, Als uw ya. medegelovige ziek wordt. Kenapa? Waarom? Karena semua orang bisa sakit. Want iedereen kan Ja. ziek worden. Saudara pikir kalau sudah pendeta puasa 40 hari terus tidak sakit gitu. U Ya. denkt als je al dominee bent en je gaat vasten voor 14 dagen lang, kan je dan niet ziek worden? Ini kembali ke tanah. Dit Ja. gaat terug allemaal naar aarde. Karena ini lemah dari Omdat tanah. dit zwak Gitu. is, dit komt van de Jadi aarde. kalau sakit Dus als je ziek wordt, berharap sama Tuhan. hoop op God. Makanya kalau sehat En daarom als je gezond bent, pakai untuk ucap syukur. gebruik het Gitu. om de Heer te danken. Pakai Zo. untuk melayani Tuhan. Gebruik het Gitu. om de Heer te dienen. Pakai ke gereja. Gebruik het om naar de kerk Gitu, te jangan gaan. dipakai macam-macam. Gebruik het niet voor andere dingen. Amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Ya. Amin. Saya sering dengar kalimat ini. Ik hoor regelmatig deze woorden. When the what and why is clear, the how is easy. Ya. Itu. Pardon, moment. Saat kita tahu apa dan mengapa, Oh, wanneer wij weten wat en waarom, akan lebih kita menemukan bagaimana atau how-nya. dan is het makkelijker voor ons om het hoe te ontdekken. Tapi kita manusia nih, Maar we zijn een mens. seringkali terjebak langsung jalan keluar. Gitu. En heel vaak zijn we eigenlijk, we zitten Ja. ergens vast en dan zoeken we naar een uitweg. Bukan tanya mengapa dan apanya. We gaan Gitu. eens niet vragen van het waarom en wat, Kita langsung mau bagaimana caranya. maar we willen gelijk, hoe doen we dat? Nah ini En yang dit. bikin masalah. Dit veroorzaakt problemen. Iya, saudaraku. Broers en Kalau kita zusters, udah tahu tujuannya, als wij onze doel al weten, kita gampang semuanya. dan is alles makkelijk. Iya, dan ini penting. En dit is belangrijk. Ya, pertanyaannya mengapa kita bersyukur De vraag is, waarom moeten we dalam dankbaar segala zijn? keadaan? In alle situaties. Karena kita merasakan Omdat wij hebben bahwa ervaren Tuhan kita dat onze God adalah Tuhan yang baik. is Haleluya. goede God is. Kasih setianya, Zijn goede kasih tierenheid, setianya zijn goede sampai tierenheid selama-lamanya. is tot eeuwigheid. Amin. Amen. Dan Daud ya, En David, yang menulis Mazmur 23 ini, die Psalm 23 heeft ya geschreven, bisa ucap syukur, saudaraku. hij kan de Heer danken. Kenapa? Waarom? Kenapa dia bisa bersyukur dalam penderitaan? Waarom Ya, kan hij danken te midden van zijn dalam lijdensweg, persoalan? te Ya. midden van zijn problemen? Kenapa? Waarom? Karena Daud dekat dengan Tuhan. Omdat David dicht bij God is. Ya, kalau dokter sampai ambil pisau itu bukan berarti mau bunuh saudara. Als de arts Ja. een mes ging pakken, betekent niet dat hij u gaat Karena vermoorden. dokter itu mau sembuhkan saudara. Maar omdat de arts u wil genezen. Amin, saudara. Amen. Ini penting untuk Dus kita dit is ketahui. belangrijk voor ons om Ya. te weten. Stefanus yang dirajam batu, Stefanus, die bestenigd ya, was, tetap bisa bersyukur. die kon de Heer blijven Karena danken. dia kenal Allahnya. Omdat hij kent wie zijn God is. Yes, jadi alasannya yang pertama, Dus de reden is nummer 1. kenapa orang nggak bisa bersyukur? Waarom kunnen mensen niet danken? Gampang, Makkelijk. kurang dekat sama Tuhan. Omdat ze niet dicht bij God Ayo, is. bilang dulu sama sebelahmu. Zeg even tegen Ayo, je naast. tambah dekat sama Tuhan. Ya, toh? Zorg dat je nog dichter bij tambah God kenal komt. Tuhanmu. Zorg Ya. dat je dichter bij je God komt. Maka engkau akan bisa Dan bersyukur. kan je altijd danken. Amin. Amen. Haleluya. Tidak Haleluya. usah salahkan orang lain. Geef de anderen niet de schuld. Tidak usah salahkan dirimu. Geef Ya. jezelf niet de Kembalilah schuld. ke Tuhan. Maar ga terug naar God. Cari Tuhan. Zoek de Heere op. Maka engkau bisa bersyukur. Dan kunt u de Heer danken. Rasul-rasul itu orang-orang hebat. De apostelen Ja. die zijn allemaal geweldige Tapi mensen. beberapa mereka Maar een paar van hun, ada yang diseret dengan kuda sampai mati. die waren eigenlijk getrokken door een paard tot die Ja. dood ging. Yohanes dimasak hidup-hidup. Johannes waar kokend wordt gekookt. Ya, Levend tindil. gekookt. Ya, tindil. Tindil. Yang menerjemah Alkitab Tindil. dalam bahasa Inggris. Die de Ya, Bijbel heeft vertaald naar Engels dibakar vertaling. hidup-hidup di Antwerpen. Die waren eigenlijk levende verbrand in Antwerpen. Tapi setiap mereka, Maar aan ieder van nggak hun, ada yang berkata begini. niemand die het Saya zegt. sudah melayani loh. Ya, Ik dien de Heere al. ya, nggak berkata. Ya, Ze saya, zeggen dit niet. saya sudah menangkan ribuan orang loh. Ik heb al Ya, duizenden zielen hebben gewonnen. iya, mereka tambah berkata.
Maar juist des te Aku meer bersyukur zeggen ze, aku boleh mengambil penderitaan ini. ik ben Iya. dankbaar dat ik deel mag nemen aan deze leid. Wow. Wauw. Kalau orang Kristen sampai seperti ini, Als een christen tot zo ver is, iblis kecewa terus. de duivel die blijft teleurgesteld. Amin. Dia nggak Amen. bisa ganggu kita. Hij Iya. kan ons niet meer verstoren. Semakin ada problem, semakin kita dekat Tuhan. Des te meer zijn problemen, des halleluja. te meer dat we dichter bij God zijn. Amin. Amen. Beri tepuk tangan dulu bagi Laten we Allahmu. eens applaus geven voor onze God. Yes. Ya. Halleluja. Halleluja. Oke. Ya. Nanti baca terus Mazmur 91. Lees verder Psalm 91. Karena saya sudah singgung tadi. Want ik heb net alles al genoemd Itu, eigenlijk. itu saatnya kita baca ayat 14 sampai 16. En daarom laten we nu lezen vers 14 tot en met 16. Amin. Dikatakan. Ya. Daar wordt Ayo, gezegd, Mazmur 91. Psalm 91. Ya, kita akan berdoa. Daarna gaan we bidden. Ya, Mazmur 91, Psalmen 91, 14 sampai 16. 14 tot en met 16. Sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya. Omdat hij mij zeer bemint, zal ik hem bevrijden. Aku akan membentenginya sebab ia mengenal namaku. Ik Amin. zal hem beschotten, omdat hij mijn naam kent. Amen. 15. 15. Ya, dikatakan di sini, Hier wordt gezegd, ya, bila ia berseru padaku, roep hij mij aan, aku akan menjawab. ik zal hem antwoorden. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Ik zal in de benauwdheid bij hem zijn. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Ik zal hem uitredden en tot ere Lihat brengen. ayat 16. saudaraku. 16, laten we Ini hier naar janji kijken. Tuhan. Dit is de belofte van God. Ya, dengan panjang umur dan dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia Met lengte van dagen zal ik hem dan verzadigen. akan ku perlihatkan kepadanya En ik zal hem mijn heil doen zien. keselamatan daripadaku. Mijn heil doen Ya, zien. amin. Amen. Itu yang penting, saudara. Dat is wat Kita mau belangrijk is. dekat, melekat dengan Tuhan. Wij willen dicht en aangeplakt zijn aan God. Dan bukti bahwa hati kita melekat pada Tuhan adalah En het bewijs dat onze hart aangeplakt is aan God. kalau kita mau tunduk dan melakukan firman Tuhan. Als wij willen gehoorzaam zijn en het uitvoeren van Gods woord. Yang kedua, saudaraku, Nummer 2, broers en zusters. orang yang mengenal Tuhan Een persoon die de Heer kent. akan berusaha mencarinya dalam kondisi apapun. Die zal Ja. het moeite doen om te zoeken, maakt niet uit in welke situatie. Amin. Amin. Gitu. Kalau dia sukses, Als die succes dia heeft, akan cari Tuhan. ik zal de Heer blijven Kenapa? zoeken. Waarom? Karena dia mau bersyukur. Omdat hij de Heer wil danken. Kenapa? Waarom? Karena dia mau sukses lagi. Omdat hij succes wil. Haleluya. Amin. Amen, Gitu. halleluja. Nah, kalau dia ada problem, En als hij problemen dia heeft, cari Tuhan. hij gaat de Heer Supaya zoeken. Tuhan memberi hikmat Zodat hij de wijsheid untuk geeft. dia berdiri di atas problem. Om te gaan Gitu. staan voor de problemen. Itu orang yang percaya Tuhan. Dat is een persoon die gelooft Yang in God. ketiga, Nummer 3. dia tidak bergantung pada pikirannya sendiri, Hij leunt niet op zijn eigen gedachten, tapi kepada Tuhan. maar in Ya, God. Itu menunjukkan orang itu lekat dengan Tuhan. Dat laat zien dat hij dicht bij God leeft. Ya, kita bisa lindungi diri kita dengan banyak cara, We kunnen onszelf beschermen met verschillende manieren. tapi perlindungan yang terbaik berasal dari Tuhan. Maar het allerbeste bescherming komt van God. Ya, dan keselamatan dari Tuhan En de heil van God, de redding van God, akan selalu kita lihat dan rasakan Dan zullen sepanjang we- hidup kita. blijven zien, ervaren het heel ons leven. Ketika hati kita, hidup kita Wanneer ons hart en ons leven melekat kepada Tuhan. vastklampen aan God. Yohanes 15 bilang, Johannes 15 zei, kalau engkau ada melekat dengan dia, als u in mij blijft, engkau akan berbuah dan banyak. zult u vruchten dragen. Bahkan Tuhan En bilang, zelf zegt kalau God, kau berbuah banyak, als u zoveel vruchten draagt, Bapa dimuliakan de Vader wordt lewat verheerlijkt hidupmu. door uw leven. Apa artinya? Wat betekent dat? Dia mau engkau dan saya Hij wil dat u en ik berbuah banyak. veel vruchten gaan Mengalami dragen. perkara-perkara ajaib. Ya, Wonderbare dingen mogen ervaren. supaya kita memuliakan nama Tuhan. Zodat we de naam van de Heer mogen Ini verheerlijken. prinsip penting Dit is een hele belangrijke principe. untuk kita tahu perlindungan Tuhan yang Voor luar biasa. ons, om de bescherming van God te mogen Mari kita weten. berdoa. Laten we samen gaan bidden. Rabakashata kata karalabasan. Yerabashikala rabata Harabakata karalabakan turolobo Oh, labasan. raba, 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 raba. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, raba, Thank raba, you, Jesus. Musik bisa mainkan lagu. He is Lord, He is Lord. De muzikant die kan Halleluja. dit liedje Dia zingen. Tuhan, Dia Tuhan. Hij is Heer, Hij is Heer. Sudah bangkit dari maut. Hij is opgestaan uit de Sebab dood. Dia Tuhan.
Omdat Hij de Heer is. Setiap lutut bertelut. Elke knie zal zich Setiap buigen. lidah akan mengaku Elke tong zal bahwa belijden. Yesus adalah Tuhan. Dat de Heer Jezus Yes, God is. dialah Tuhan kita. Hij is onze Heer. Dia yang baik itu. Hij is degene die goed is. Gembala agung kita. Onze Ja. geweldige herder. Tuhan, aku berdoa Heere, ik bid. supaya anak-anakmu yang mendengar firman ini, Zodat al uw kinderen die luisteren naar dit woord. semua orang percaya En ieder mag boleh menangkap geloven. dengan benar. Dat ze met de juiste manier mogen horen. Sehingga setiap kami Zodat een ieder van ons menjadi orang-orang yang tegar di muka bumi ini. iemand worden die standvastig staat in dit Dan menjadi kesaksian Op dit bagi aarde. dunia ini. en tot getuigenis mogen worden. Supaya banyak orang boleh datang kepadamu. Zodat velen tot u mogen komen. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Katakan Jezus. terima kasih Tuhan. Zeg, dank u wel, Heer. Sehingga aku mau bersyukur. En daarom wil ik u danken. Karena firman-Mu berkata, Omdat uw woord had gezegd. mengucap syukurlah dalam segala hal. Geef dankzegging aan hem ten alle tijd. Tuhan, buat kami boleh mengucap syukur hari-hari ini. Heer, maak ons dat wij u kunnen danken in deze Karena kami dagen. kenal Engkau. Omdat wij u kennen. Buat kami semakin mengenal Engkau. Maak dat wij meer en meer u Supaya kami kennen. tambah bersyukur lagi. Zodat wij nog meer u mogen Karena danken. Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Omdat u ons nooit heeft verlaten. Terima kasih. Dank u wel. Teguhkan mereka yang mendengar firman ini. Bevestig een ieder die heeft geluisterd naar dit Nyatakan woord. kuasamu pada mereka juga. Laat uw kracht zien aan een Di ieder. dalam nama In de Yesus, naam van de Heer Jezus. Tuhan dan Juru Selamat, De Heere, onze heiland en redder. kami berdoa. Wij hebben gebeden. Haleluya. Halleluja. Yang percaya katakan. En die geloof zegt. Amin. Amin. Beri tepuk tangan lagi. Laten we een Haleluya. applaus geven aan hem. Halleluja. Luar biasa, saudara. Buitengewoon, broeders en zusters. Amen. Amen. Setelah kita dengar firman Tuhan, Nadat wij hebben geluisterd naar Gods woord. ya, saya lihat bagaimana kalau Daud mengalami kemenangan. Ik heb het gezien hoe David eigenlijk de overwinningen meemaakt. Kalau dia alami janji-janji Tuhan, En als hij de belofte van God heeft meegemaakt. Daud selalu mengajak umatnya. David die Ja. vroeg altijd zijn volk Mari kita memberikan persembahan kepada Tuhan. om over te geven aan God. Rasa syukur kita kepada Tuhan. Onze Ya. dankzegging naar God. Jadi itu sebabnya, En daarom ya, kita akan memberikan persembahan we zullen overgeven sebagai rasa syukur kita kepada Tuhan. als onze Ja. dankzegging naar God. Karena berkat semua datang dari Dia. Want alle zegen die komt Ja. van hem. Dan Dia mau tambah-tambahkan. En hij wil het Ja. toevoegen. Karena kita mau melakukan firman-Nya. Omdat wij zijn woord wil doen. Berikan persembahan saudara dengan sukacita, Geef Ja. over met blijdschap, dengan percaya. met geloof. Ya, di layar ini ada QR code, saudara boleh scan. Op de screen kunt u de QR-code zien, dan kunt u scannen. Dan ada nomor rekening bank yang saudara boleh pakai juga. En er staat ook Ja. de bankrekeningnummer, die kunt u ook gebruiken. Sebelumnya kita akan berdoa bersama. En daarvoor laten we Ja. eerst samen gaan bidden. Bapak Denny Sahaya akan berdoa buat kita. Broeder Denny Shahaya zal ons leiden in gebed. Laten we in gebed gaan. Mari kita berdoa bersama. Vader Heer, dank u wel voor uw kostbaar woord van vandaag. Bapak, kami mengucap syukur Voor uw kostbaar woord van vandaag. untuk firman-Mu hari ini. Vader, dank u wel Heer voor uw liefde en goedheid in ons leven. Tuhan, terima kasih untuk kasih-Mu. Vader, we willen ook danken dat we u hebben mogen aanbidden en ons lofoffer hebben mogen geven. Tuhan, kami mengucap syukur Dat we ons lofoffer en aanbidding hebben mogen geven. kalau kami boleh membawa persembahan kami dan penyembahan kami kepadamu. We willen nou ons financiële offer aan u teruggeven. Dan kami ingin memberikan persembahan kami kepadamu, Tuhan. Alles wat we hebben, alles wat we zijn, komt van u. Semua yang kami miliki, semua yang kami ada, itu semua berasal daripadamu. Laten we daarom het beste teruggeven. Karena itu kami ingin memberikan terbaik Voor het werk van uw koninkrijk. untuk pekerjaan daripada kerajaan-Mu. Zegen alle mensen die geven. Berkati semua orang yang memberi. En ook degenen die nog niet in staat zijn om te geven. Dan juga untuk mereka yang mungkin belum mampu untuk memberi. Dank u wel, Heer. Terima kasih In de Tuhan. naam van Jezus Dalam hebben wij nama Tuhan gebeden. Yesus kami berdoa. Halleluja. Haleluya. Amen. Amin.
Kita akan mendengarkan pengumuman. 24/7 prayer chain 24/7 prayer chain. terus akan diadakan. Die blijven we doorgaan. Prayer room via Zoom. Via de prayer room door de Zoom. Dan hari Kamis tanggal 19 Agustus jam 8 malam. En donderdag 19 augustus om 8 uur 's avonds Kita akan ada juga Prayer Tower. hebben we ook prayer tower FMC Digital Gathering Prayer Tower melalui Zoom. via de Zoom. Dan hari Minggunya En op zondag tanggal 22 Agustus jam 3 sore 22 augustus om 3 uur 's middags. kita akan bertemu lagi di YouTube. Dan zien we elkaar weer via de YouTube. Kali ini FMC Digital Gathering Celebration En deze keer de FMC Digital Gathering Celebration akan dilayani oleh guest speaker zal gediend worden door de gastspreker Pastor Jeffrey Rahmat Pastor Jeffrey dari Rahmat JPCC Jakarta, Indonesia. van JPCC Jakarta Indonesia. Sekian pengumuman. Dit zijn de mededelingen. We gaan voorbeden doen. Kita akan Laten we berdoa onze hoofden- syafaat bersama. Laten we onze hoofden buigen. Mari kita tundukkan kepala kita. Lieve Vader in de hemel, dank u wel, Heer. Bapa yang baik di surga, terima Dat we kasih. voorbeden mogen doen. Kalau kami boleh berdoa syafaat, We willen bidden voor onze senior pastors, Heer. kami ingin berdoa untuk senior pastors kami. Zij die alles hebben geïnitieerd voor FMC. Mereka yang telah memulai semuanya buat FMC. Wilt u hen een goede vakantie geven, Heer? Biarlah Engkau memberikan masa liburan yang baik bagi mereka. Dat ze mogen gaan rusten, Heer. Di mana mereka boleh beristirahat. Zegen hen in hun financiën. Dalam berkat-berkat, dalam In hun keuangan, gezondheid. dalam kesehatan. Ook in hun vrije tijdsbesteding, Dan Heer. juga di waktu-waktu libur mereka. En dat ze mogen genieten van de FMC family, Heer. Dan bagaimana mereka boleh menikmati dari keluarga FMC. Zegen hen in overvloed, Heer. Berkati mereka dalam berlimpah-limpah. In de naam van Dalam Jezus. nama Tuhan Yesus. Dank u wel dat we ook mogen bidden voor de pastorsteam en alle leiders. Terima kasih kalau kami boleh berdoa untuk pastor team dan semua pemimpin yang ada. Wilt u hen allen ook zegenen, Heer. Biarlah Engkau berkati mereka semua. Ook in deze zomerperiode, Juga Heer. di masa-masa musim panas ini. Zegen hen allemaal, Heer. Berkati in de mereka naam van semua Jezus. dalam nama Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer. Terima kasih Vader, we Tuhan. bidden voor de hele FMC gemeente. Tuhan, kami berdoa untuk seluruh jemaat FMC. Hier in deze zomerperiode wilt u hen allemaal beschermen. Met Biarlah uw Engkau kostbaar bloed, Heer. melindungi kami semua di masa musim panas ini dengan darah-Mu yang En dat kudus. ze u mogen blijven zoeken, Heer. Di mana kami semua terus boleh tetap mencari Engkau. In de naam van Jezus. Dalam nama Yesus. Dank u wel voor de jarigen, Heer. Terima kasih untuk yang berulang tahun U Tuhan. wilt u hen een dubbele portie geven, Heer. Biarlah Engkau memberkati Zegeningen mereka van secara u, Heer. double Tuhan. In de naam van Dalam nama Jezus. Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer. Terima kasih Dat we hier in Tuhan. Nederland zijn. Kalau kami boleh tinggal di En Belanda di daarom sini. bidden wij voor Nederland. Karena itu kami berdoa buat Belanda. Bidden voor de regering, Kami Heer. berdoa untuk pemerintahan yang Wilt u ada. hen wijsheid geven, Heer. Berikan kepada mereka hikmat marifat. Hier en zeker ook de zorg, Heer. Berkati juga Geef hen bagian kracht. kesehatan, Geef berikan hen mereka wijsheid. kekuatan, berikan mereka hikmat, Geef hen liefde, Heer. berikan mereka kasih. Zodat wij allen in een veilig Nederland mogen blijven leven, Sehingga Heer. kami semua boleh tetap tinggal di negeri Belanda yang In de aman. naam van Dalam nama Jezus. Tuhan Yesus. We bidden ook voor de landen waar we allemaal vandaan komen, Kami Heer. juga berdoa untuk semua negara-negara di mana Heer, kami u gaat berasal. ieder land voorbij, Heer. Engkau tidak melewati satu U negara bezoekt pun. hen, Heer. Kunjungi mereka Tuhan. En Heer, speciaal bidden we voor Indonesië, Dan Heer. khususnya kami berdoa untuk Indonesia. Bezoek iedereen, Heer. Kunjungi Indonesia Zij die het Tuhan. moeilijk hebben, Heer. Mereka yang Zij die kesulitan. verdriet hebben, Heer. Mereka yang sedih. Zij die, Heer, wilt u hen bezoeken, Heer, met een Biarlah Engkau helende mengunjungi mereka hand. Tuhan. U bent degene die hen geneest, Heer. Engkau adalah yang Haal menyembuhkan weg, Heer. mereka. Elke vorm van COVID in de naam van Jezus. Setiap bentuk COVID dalam nama Tuhan En Yesus. geef de regering wijsheid. Berikan kepada We pemerintah vragen en het hikmat. smeken we u, Heer. Kami mohon dengan In de kepadamu naam Tuhan. van Dalam Jezus. nama Tuhan Yesus. Vragen wij om interventie, Heer. Kami minta In intervensimu Jezus' naam. dalam nama Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer. Terima kasih Dat we Tuhan. dit mogen bidden, Heer, voor Kalau hen, kami boleh Heer. berdoa Dat we hen buat blijven mereka. steunen in gebed, Heer. Kami tetap akan mendukung mereka dalam doa. In Jezus' Dalam naam. nama Bidden Yesus. speciaal ook voor Israël. Kami juga berdoa khususnya untuk Uw Israël. uitverkoren volk. Umat pilihanmu. Bescherm hen, Heer. Lindungi mereka. Zegen hen, Heer. Berkati mereka. Raak hen aan, Heer. Jamah mereka In de Tuhan. naam van Jezus. Dalam nama Tuhan Dank u Yesus. wel, Heer. Terima Dat we kasih Tuhan. voorbeden mogen doen, Kalau Heer. kami boleh berdoa syafaat. In Jezus' naam Dalam hebben wij nama gebeden. Yesus kami berdoa. Amen. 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 Haleluya. Ya.
Allah kita luar biasa. Onze God is Ya, buitengewoon katakan Allah kita geweldig. luar biasa. Zeg met z'n allen, Mari onze God is mari kita berdiri geweldig. Laten we sama-sama. samen gaan staan. Yang di rumah, mari kita berdiri. Degene die Ya. thuis is, Ayo, kom, laten we kita gaan mau staan. terima berkat Tuhan. We willen Ya. de zegen van God ontvangen. Mari angkat tanganmu. Laten we onze beide handen opheffen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami terima firman-Mu. We ontvangen uw woord. Kami tundukkan semua pikiran manusia. We leggen alle gedachten van de mens, Ya, supaya kami berjalan bersamamu. zodat wij mogen wandelen met u. Bawa kami Tuhan. Breng ons allemaal, Sebagai Heer, domba-dombamu. als uw Supaya kami schapen. semakin mendengar, mengenal suaramu. Zodat wij nog meer uw stem mogen kennen. Dan kami boleh berkemenangan dalam hidup En ini. dat wij in overwinning mogen leven in dit leven. Terimalah berkat ini. Ontvang de zegen. Ya, dalam In nama de Tuhan naam Yesus van de Kristus. Heere Jezus Christus. Yang percaya katakan. Degene die gelooft zegt. Amin. Haleluya. Amen. Amin. Tuhan berkati. Amen. God zegent u.